Luka, ali ja pritim je zato da ga prije osvojim, razumijete? A jučer, znaš kako me iskaro? Samo šutite. Jo, ljudi, čekajte. Alo, Deni. Jebo li ga Dobro, otac dobro. u Čalovinu, da ga jebo otac oči. Bebo, kako ti je bilo u WC-u? Jebo li te babo babin, bilo mi je da sam draufno, jebem li te. Pa išla sam ja, on je htio uđuti da mu ja sad popušim u WC-u, ali ja sam brzo pobjegla. Ako smo live, Jebo live to smo. ti ti puši ocu, mrš đubre jedno, Pa ja ću ga pedersko. tebi popušiti, tebi ću, vidi što sam zbog tebe silikone napravila, vidi. I još, ljubavi, možeš i ti donirati, što dobiješ giftova, ja ću ima sve veće sise, razumiješ? Što je tvoje, to je i moje, a što je moje, to je i tvoje, razumiješ? Nek ti babo donira, jebo li ton kad te tako luda napravi. Daj Bog da ti je Bog da mati gdje po selu ispod proda ti spermića da doniraju, makar bi nešto ljepše ispalo. Ljubavi, sada sljedeći donacija što dobijem kupujem bić i te stvari, pa da me možeš malo pljeska po guzici kad budemo sami opet se našli u živinicama. Ne može? Jebi od mene, nek te plješće babo, jebote, on pljeskava. Ko eto te ko uštipak. Pa ja ću biti tvoj uštipak za cijeli tijelo. Jebo od tebe babo, neš ti meni ništa biti. Ne, ljubavi moja, ti si samo moj. Muška kurva nećeš biti dok si sa mnom. Nećeš ni jednu drugu pogledat. Jel ti jasno? Neće te blokirat, neće te više moći ni kasar, neće te više moći ni JNA naći, jeboli Pa te oni. ljubavi, pa ne možeš ti mene blokirati kako ja tebe mogu pratiti s drugih profila. Aj ti babu prati, jeboli te onda te jebu. Pa nema babo TikTok, zato ti imaš, a ti si samo moj. Uvali mu antenu svoju, jeboli ton kad te tako luda napravi. Ljudi, hvala vam na rugama. A ja volim tvoju antenu, kako god okreneš, tvoja antena je najbolja. Da, ljubavi moja. U mene je riblja kost. Pa nema veze, daj ti kod Kineza, ja opet tebi i dalje volim. Kod tebe nije bitna veličina. Sve dok ti imaš ove brčiće svoje male, ja ću uvijek biti napaljena na tebe. Jebote otac, po kakvom si ti brašnu hodo, sunce ti poljubim, žarko. Pa imam ja brašno po sebi kad špricaš po meni. Da. Ljubavi. Evo, maj dao će kakav te grom opiči, dao će te kakav grom opiči, jeboli te onda te jebu. A sad ćeš ti bez mene ako me oko. Jebo sestru pedersku, vidi ali ga podržavaju. Jebo me ti, Deni. Bil ti htio meni... Tu mrš đubre jedno od mene, jebo te otac. Nemoj pljuca po mobitelu, bolje pljucaj po meni. A može? Pederčina mi sjeba 11 pobjeda, jebem ti. Nema veze, slušaj ljubavi, Jebem ako ti sada pobjedimo, ti me moraš danas prca 11 puta. Mrš đubre jedno. Nek te babo prca 66.600, jeboli te babe, ne u babe, babo. I njegov djedi čukundje. Ljubavi, ajmo se malo ozbiljno, prekna stvar. A gdje će biti svadba? Gdje će biti svadba? Bit će ti u ćaćinom prknu, tu će ti biti svadba. Pa ne stanemo oba dvoje tamo. Šta ako prdne pa ćemo oba dvoje izletit? Nek ti prdne na uho i na usta, jeboli. Pa prdit ću ja tebi majne šaci u usta koji si noć. Jebi od mene, jebote šaci, da te jebo šaci, mani me se i šaci, a i ti i svire. Tu jebote. Jebote, otac pederski, da te jebu u Čelovinu koju te tako napravi, još ćeš mi pederčino skinuti 11 pobije, jebem li ti datum kad se rodio? Ljubavi, imam jedno pitanje. Pitaj babu pitaj, iđi reci babu da te pita. Reci mi ljubavi, hoće biti svadba u Doboju ili u Živinicama? U prknu babnom će ti biti svadba, eto gdje će biti. Pa da ću ti ja da mi u prknu staviš, ali reci mi gdje će svadba biti. Ne znam, gdje bude ljudi, hvala vam svima. Može, ja sam sa tom mjesta, gdje god hoćeš. Hvala ti, Aleks. Bez Bog tebe. Bili, mrš jebem!
te jebote, otac Pa očinski od oca evo, otac. priznaju ljudi da bi me jebo, evo. Jebo li te po JNA da te jebu. Pa bolje da ti umočiš u mene. Ja može? Alo, ba, Imam nek jednu ideju, babo mač u tebe. imam jednu ideju. Ljudi, pazi, snajpa će suade. Imam jednu ideju za tebe. Meni ide falat. Ma nemoj, Jebao, jebi od mene bolan. Oko, oko, zaljubljena. Joj, sad ćeš me jebat. 6781 puta. Jebat će te babo u beskonačnom broju, jebo li te onu čalovinu da te jebu, jebem li ti